Oyimba wa ku Uganda amene dzina lake ndi Jose Chameleone ndi mmodzi mwa oyimba amene anachita inspire oyimba ambiri. Tavinapo nyimbo zake kuthekana ma 2000, sangamuzindikire kwenikweni, koma tiye tiyankhule chilungamo, Jose Chameleone ndi mmodzi mwa ma legend kuno ku Africa. Koma pali nkhani yakuti iyeyo akudwala, ndipo m'masamba anchezo mukumatuluka nkhani zosiyanasiyana. Koma mu video ya siku la lero ndifuna ndikuwuzeni mbiri, chiyambi komanso nkhani yonse ya Jose Chameleone. Chimene ndingakupempheni ndi choti mungokhala pomwepo, chifukwa ulendo uno tikuchoka ku Johannesburg straight mdziko la Uganda. Ku Malawi tizayima tikamazatembenuka. Tiyeni tikhale limodzi pa ulendo wautaliwu. Dzina langa ndine Sam Mavita. Let's go. Kaswiri oyimba wa mdziko la Uganda otchedwa Jose Chameleone, amene anatchuka kwambiri m'maiko aku East Africa ndi maiko enanso amu Africa, ngakhale maiko ena amene ali kusidya kwa nyanja, mzaka zapakati pa 2006 mpaka na 2011, nyimbo monga Mamaroda komanso nyimbo zina, Jose Chameleone anayasa moto. Koma pali panopa nkhawa chifukwa oyimbayo wadwalika kwambiri. Koma Jose Chameleoneyo ndi ndani kwenikweni? Jose Chameleone ndi oyimba otchuka wa ku Uganda. Iyeyo amayimba chamba cha reggae, dancehall komanso afrobeat. Dzina lake lenileni la pansonkho iyeyo ndi Joseph Mayanja, ndipo anabadwa pa 8 January mchaka cha 1979 mdziko la Uganda. Jose Chameleone watulutsapo ma album ochuluka, ndipo nyimbo zake komanso ma singles a nyimbo zake zomwe zakhala zikugwedeza ku Uganda komanso maiko ena amu Africa. Jose Chameleone anaziwika chifukwa cha mphamvu zake ankakhala kuti akuyimba live pa stage komanso kubebesa akamayimba. Iyeyu wakhala akulandira ma award ochuluka zedi, monga ku MTV Africa Music Award komanso Uganda Entertainment Awards. Kupatula kuyimba, mkuluyu wakhala akugwira ntchito zachifundo zochuluka pofuna kubwezera zabwino zimene anthu a mdziko lake akhala akumuchitira. Jose Chameleone anatengedwa kuti ndi munthu mmodzi wachikoka ndipo ali ndi influence ku mtundu wa anthu ku Ugandako kwambiri. Iyeyu anakwatirapo mkazi wachikaladi dzina lake Daniela Atimo, koma banja linatha mchaka cha 2020, mkaziyo adalithawa banja ndikupita nkumakakhala mdziko la America.